Qala sallallahu alaihi wasallam. Berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza matal abdu qalatil malaikah ma qaddama." Wa qalan nas ma khalafa. Ha, neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila maté sidroe hamba, neukheun lé malaikat, apa yang dia dahului? Peue nyang ka ikirém u akhirat? Dan berkata manusia, apa yang dia tinggalkan? Ha. Nyoe malaikat, ha, cap maté hamba. Oh man, peue lé nyang ka lheueh kirém keudéh u akhirat? Untuk kebutuhan-kebutuhan akhirat, peue ka ikirém? Nyan trok manusia, peue na keubah? Peue atra na geuh, peue na hareuta geupat ka, mata nyang inoe kiban ka. Nyang manusia bahai. I malaikat ka nyang bahai. Peue na ka ikirém keudéh u akhirat. Ata i donya nyoe hana peunteng bahai. Oh, masalah le that keubah hareuta. Hana peunteng nyan. Hana manfaat keu ureuëng maté. Nyang manfaat, nyang ka geukirém u akhirat. Ya inoe keudeupai mupake sagai. Pulo keubah aneuk hana ileumé. Jangankan peue kheun kureueng, jangankan sadib, kureueng sadib hanjeuet. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "La tattakhidud di'ah fatuhibbud dunya." Jangan engkau ambil akan di'ah, ha, tanah. Tanah nyan peue kheun? Lampôh. Ha? Ha. Makna tanah iqar, lampôh-lampôh. Ha, teumpat tateumanom-teumanom dan sibok ngon jih. Ha, fatuhibbud dunya, maka engkau cintai akan dunia. Artinya, cenderung gata, maka binasa gata daripada zikir Allah. Ha. Arti jih bék sampai geutanyoe tamita lampôh gara-gara lampôh nyan tuwoe keu Allah, bak taurôh lampôh. Taurôh blang. Ha. Peue hanjeuet na blang? Kon. Nyang hanjeuet cinta dunia. Hanjeuet na lampôh? Kon hanjeuet na lampôh. Nyang hanjeuet cinta dunia. Tapi gara-gara jih rhot keu cinta dunia, boh jih jih keudéh. Ha, embat. Pakon cinta dunia. Cinta dunia. Bahaya that cinta nyan. Galak nyan bahaya. Nyang inti peue? Untuk peugadôh cinta dunia. Ha. Meunyoe gara-gara jih menjadi cinta dunia, bahaya. Man jih hana cinta dunia, tambah di bahaya. Lampôh tan sapeue hana, pih leupah galak teuh. Saban cit. Na lampôh hana cinta, hana peue-peue. Tapi gara-gara na cinta, bahaya. Barô gadôh cinta, payah peugadôh jih. Nyan ka payah peugadôh jih jih. Ha. Cok boh ayue keudéh. Yang berbahaya cinta. Ha, jadi nyang daeu na péng lakée, paih cinta keu péng. Nyan cok meuseudeukah ayue keudéh. Meuseu hana soe teurimong, gét tabôh ayue. Keupeue? Untuk membuang cinta. Kaya Nabi pertama lé kaya jiwa. Hana peungaroh geuh, ngon hana pih hana peungaroh, ngon na pih hana peungaroh. Watée hana, hana susah. Teuwoe rumoh na bu ngon cah, kiban na bu, hana geuh, ka geuteupuasa mantong. Hana bri gée ngon pih. Hai, ka puasa. Jareueng Nabi lhée uroe nyang troe beuturot-turot. Artinya masa-masa geuhadapi lam lhée uroe beuturot-turot droe. Tapi hana masalah. Nyan lé saboh. Keukuatan Nabi bak keukuatan keupribadian Nabi, akhlak Nabi. Ha, ngon akhlak nyoe lumpu até jih. Ha. Dudoe watée ka na nyan, dudoe untuk keupeuntengan sit na keudroe. Geuhadirkan ureuëng kaya laén, Geuhadirkan ureuëng nyang peumurah laén lé Allah. Ha. Maka kuat perjuangan Nabi. Jadi perjuangan nyoe memang harta, jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Berjuang dengan hartamu dan nyawamu. Meunyoe hana harta, berjuang ngon teunaga, berjuang ngon pikiran. Berjuang cit. Meunyoe na harta, geupaké untuk perjuangan. Hinan peue neupeugah? Ha, Allah punya cara tersendiri geubantu ureuëng nyang berjuang bak jalan Allah. "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Soe ureuëng nyang berjihad mujahadah bak jalan kamoe, Allah akan selalu geubri jalan, bermacam jalan, subulana, bermacam jalan geubri lé Allah dudoe. Tapi yang penting berjuang ilée. Ha, Allah yang akan buka jalan. Mujahadah pasti ikhlas. Ha, lakukan perjuangan. Tanyoe han ék taseumiki pakiban jalan, Allah akan geubuka jalan. Lanahdiyannahum subulana. Ha. Subul jamak. Banyak jalan. Jadi keberhasilan ureuëng awai, karena ikhlas, karena beutôi-beutôi geujalani lagée nyang neuyue lé Allah, geuikot lagée rambu-rambu nyang neuatô lé Allah, maka Allah selalu membantu memberi jalan keluar. "In tansurullah yansurukum." Meunyoe gata tabantu agama Allah, Allah akan geubantu gata. Ureuëng yang mendapat bantuan dari Allah, hamba yang mendapat bantuan dari Allah, pasti akan kuat. Cuma pakon geutanyoe dudoe generasi uroe nyoe hana kuat? Tanyoe memang hana tabantu agama Allah kadang. Gaséh ka u blang, sayang ka u glé. Eh? Hai cinta harta. Uroe-uroe pike keu blang, uroe-uroe pike keu glé, uroe-uroe pike keu péng. Pih ci ikhlas bantu agama Allah. Bela agama Allah, Allah akan neubri jalan keluar. Nah, kiban cara? Ha, tatu'oh lé tanyoe. Payah bak Allah keudeh tatanyong. Tapi Allah ka na meujanji, "Lanahdiyannahum subulana." Jadi bék ragu, tanyoe beuet nyoe bék ragu, nyoe peue tapeujeuet ukeue. Nyan nyoe, nyoe meunan pikeran preh singoh. Payah toh ék ku. Bék meunan jih. Beutôi lé ikhlas nyoe tapeujuang agama Allah. Ha, jih seurah bak Allah. Allah ka na meujanji akan selalu memberi jalan keluar. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Tetap na.